Berêz bi xêr bên. Xweşhal im ku ev ro lêre di Roja Cîhanî ya Perestara gelên ku beşdar în û pîrozbayiyeka gelên li ser cem xwişk û birayên berêz yên perestar bikeyn û wekû Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû Qaymeqamiyeta Qezaya Mêrgesorê palpiştîn bo heme erk û maf û îmtiyazatên perestara bo bêne dabînkirin. Evro rojeka girîng e li hemû cîhanê ev yadê berz hat kirin. Ez lêre qezaya Mêrgesorê li jêr çavdêriya nûsînga Berêz Mela Mistefa Barzanî bi hevkariya Dezgahê Xêrxwaziyê Barzaniyê Nemir, Birêveberatiya Tenduristiya Barzan hestayî bi vê rêzlênanê bo peristarên berêz destxweşiyê lê dikeyin û hêviya serkeftinê bo wan dixwazin. Evro Roja Cîhanî ya Perestar e, Berweberatê Tenduristiya Barzan heste bi rêwresmeka şayiste bo hindê da ku destxweşiyê li perestara bête kirin û rêz li perestara bête girtin. Em evro lêre amade bûn. Ez wekû perestarek destxweşiyê li Berweberatiya Tenduristiya Barzan dikim ku heste bi encamdana vê rêwresmê. Hêvîdar im berdewam bin ev rêwresme û rolê perestarê di lêre de girîngî hate behskirin û amaje pê hate danan. Evro Roja Cîhanî ya Perestar ez wekû perestarek pîrozbayê li ser cem perestar û karmendên tenduristî dikim. Bi taybetî karmend û tenduristiyê di devera Barzan. Xweşhal im ku evro em lêre amade bûn. Hêvîdar im ev ya de hemû salê bêne kirdin û rolê perestarê wekû rolê hemû endamên dike yê diyar bîtin di rêwresma de. Rojê Cîhanî Perestara li hemû perestarê cîhanê pîroz dikim taybetî perestarê Kurdistanê. Destxweşî bo Berêveberiyatê Tenduristiya Barzan ku her sal pirêxistina bi merasimê û zor vê perestarê devera Barzan xelat kirdin. Zor spas bo nûsînga cenabê Şêx Babûy ku ew îş hesta dabînkirina vê xelatane bo perestarê me. Û hîmya weş ew e ew perestarê xwebexiş bêne teyînkirdin. Çunke ma wekî zor e rastî dewam dikin û xwebexşane Madîbûneke zor ya nahê înşallah dê teîn be. Destpêkê vê rojê li hemû perestarê Kurdistanê pîroz dikim. Bi taybet perestarê Kurdistanê û hemû dost û biraderê xwe pîroz dikim. Bi vê helkeftê ez destxweşî li bereberetê tenduristiya Barzan dikim ku hesta bi vê hestan bi vê merasimê her sal vê merasimê bi pîroz radigirin destxweşî lê dikin. Ez wekû perestarek perestareke xwe bexş im ke em jimareke zûr in li xwe menî li xwe bexşekan. Ev çendî sal e nehatine damezrandin. Nêzîkê çend saleke xwe bexşîn wekû her karmendekî dîr meşhûr kirê. Dawa li hikûmetê dikin ku em şoke hemû perestarî dike beyne damezrandin û destxweşî ji hemû layekê dikin û memnûn bû vê merasimê û zor zor spas xêratina gişt dikin.